Atmaten ɛzizen, wid i ɣ-d-ittwalin, wid i d-ittwalin tadwilt-nneɣ, sslam n Sidi Ṛebbi fell-awen, lehna n Lmasiḥ, talwit-is ad tili yid-wen, deg wulawen-nwen, deg yexxamen-nwen. Tanemmirt-nwen imi tetteddum yid-neɣ akkaki di tedwilt-agi mu nsemma Gar yiḍelli d wass-a, d tadwilt i d-ittmeslayen ɣef umezruy n tmasiḥit neɣ imasiḥiyen neɣ tmezdayt di Tefriqt Ugafa, s umata, deg-sent tamurt n Lezzayer, Libya, Tunes, Muriṭanya neɣ Lmerruk, di teswiɛt-nni iɛeddan, di leqrun iɛeddan, seg wasmi i yettwassen akka umezruy. Ass-agi daɣen-nni akken nehḍer tikkelt-nni iɛeddan, nehḍer-d ɣef Ibizenṭiniyen, iwḍen-d, sersen lɛesker-nsen, sersen tasertit-nsen di tmurt-nneɣ, ssufɣen leḥkem avandali. Lameɛna, ṭṭrad ur ifuk ara, daɣen anekcum ur ifuk ara, imi abrid-agi i t-id-nwali amek i d-yiweḍ waɛrab ineslem ar tmurt n Tefriqt Ugafa, netta i d-ikkan si ccerq. Yiwi-aneɣ-d daɣen-nni yiwen uṛebbit nniḍen, axaṭer nekni win d-iɛeddan a ɣ-d-issenṭeḍ akka ddiyana-ines neɣ ayen swayes i yettamen, taflest-ines. Abrid-agi, win i ɣ-tt-id-issenṭḍen, issenṭeḍ-aneɣ-tt-id d leqrun, mačči d yiwen lqern neɣ sin leqrun, lameɛna ar ass-agi mazal-it nettwali-t di Tefriqt Ugafa. Yid-neɣ gma Lyas ass-agi, i wakken ad d-nawi d ayen n wayed i d-nečča, mazal-aneɣ nettidir deg-s nekni, tessaweḍ-aneɣ-d teswiɛt, tesseḥḍer-aneɣ. Yiwen ucennay yeqqar-ak, acimi, acimi, win i d-yusan yewwi-d Ṛebbi d ayla-is. Tfehmeḍ? Donc, ass-agi ma tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ akka ɣef waɛrab-agi ineslem, nezmer ad t-id-nini, l'islam, amek i d-yiweḍ ar tmurt-nneɣ, d acu n tallit, ma tebɣiḍ ad testreḥbeḍ s wid i ɣ-d-ittwalin, daɣen kif kif. Tanemmirt a gma Arezqi, tanemmirt tameqqrant mi d-tsawleḍ. Azul akk fell-awen a wigad akk i ɣ-d-ittwalin anda ma tellam. S lferḥ ameqqran i d-nuɣal akka i tikkelt nniḍen i wakken ad nkemmel ahil-agi yid-wen. Ssarameɣ d ayen i wen-d-iɛeǧben si tazwara, axaṭer akka nteddu ɣer taggara. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli ass-agi ad nehder ɣef unekcum aɛrab ineslem s akal n Tefriqt Ugafa. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ s ayen iɛeddan, ad twalim belli Lmasiḥ yella irṣa di tmurt-nneɣ, am akka i t-id-tban tteswira-agi, mazal-d later imasiḥiyen ṭṭfen, xas akken i llan inekcumen ibiẓantiyen, ivandaliyen, xas akken yella cwiya n ccwal gar-asen, lumeɛna ad d-naf ar tura mazal sɛan, di lweqt-nni, di lqern wis 6, llan imekwanen tinezduɣin-nsen, anda i ttɛicin, atan am lḥara-agi imasiḥiyen, ad tafeḍ daki d ixxamen, anda i ttɛicin, daki di tlemmast n yexxamen, daki d la basilique i d-yeɣlin gar-asen, daki deg yidis-nni n Tipaza i tella. Tteswira d-iteddun daɣen-nni, d tin aɣ-d-isbanen anda yella umkan-agi, daki di Tipaza, waki d Ǧbel Cenwa, ma d lebɣi, normalement. Ad nwali belli imasiḥiyen, xas akken yella yakk wannect-nni i ten-iqehren, umeɛna ṭṭfen. Lislam yennulfa-d, ma nuɣal-d ɣer la carte-agi tamenzut, ad nẓer ansi d-yennulfa lislam. Ma nettwali les cartes-agi, nutenti, la carte géographique, d nettat ara aɣ-d-ibeggnen ansi akk i d-yekka lislam-agi. Ma nuɣal-d ad nwali, lislam yennulfa-d daki di Mekka, amkan-agi umi qqaren tamurt n Yiɛraben, nutni daɣen ttwabḍan d iderma, donc sɛan adrum i d-ileḥḥun si Lyamen s wadda, adrum i d-iruḥen saki, adrum-nsen Beni Kuɣay, daɣen i daxel-nni llan iderma n wudayen, umi qqaren At Nadir akked At Qurayza, d udayen zedɣen daki di lmadina-agi, umi qqaren Yatrib zik. Lislam yennulfa-d dakini di lqern wis 7, di 610, umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa i d-yennulfa lislam. Di lweqt-nni, Lmasiḥ akk ibedd akk, yenǧer akk, yeṭṭuqqut neɣ yendeḥ akk, ikka-d akk amkan-agi. Umbeɛd, asmi yemmut Muḥemmed di 632, umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, inelmaden-is becren awal-is, neɣ wwin-t, mačči kan d tifkit i d-fkan i wakken lɣaci ad t-qeblen, umeɛna wwin-t-id s ddra, ayen umi qqaren lɣazawat. Ilaq kan ad nẓer liḥala n Muḥemmed zik, asmi i s-d-yusa, akka i d-nnan di tektabin-nsen, yusa-yas-d lewḥi di 610, yella di Mekka, umbeɛd iruḥ ɣer Lmadina di 622, Asmi yella di Lmadina, si 622 arma 632, 10 snin, ḥala ṭṭrad netta akked Mekka. Xaṭer d asufeɣ i t-ssufɣen syaki les Qurayc-nni. Lqurayc netta yekka-d seg-sen, seg Netta yekka-d seg-sen, umbeɛd yusa-yas-d lweḥyi-akini i s-d-iqqaren, voilà, ilaq ad tamneḍ s Rebbi yiwen, umbeɛd netta yennuɣ yid-sen. Yerwel ar dakini, di 622 umi qqaren lhijra, yerwel ar Madina, xaṭer Madina daki tlul yemma-s, daki ilul baba-s, yerwel ar daki, qeblen-t dinna, umbeɛd yuɣal-d yettnaɣ yid-sen. Amennuɣ amenzu, qqaren-as Ɣazwat Badr. Walaḍ, Ayɣer iruḥ saki mi iweḥḥa-yas-d Rebbi, tella ddyana yakan, yeɛni. Imir-nni ttaggaden Rebbi, neɣ ttɛebbiden Rebbi, ttɛebbiden leṣnam, wid izedɣen daki, imezdaɣen daki. Yusa-yasen-d, yewwi-yasen-d lexbar daɣen ajdid, neɣ lexbar n tineslemt, neɣ lexbar n ddyana-yaki, iweḥḥa-yas-d Rebbi. Lameɛna yerwel neɣ iruḥ, yeɛni yettwaqehher ula d netta, neɣ amek? Qehren-t, d ṣṣeḥ, axaṭer ma ncuba-t ar Lmasiḥ i ilulen di Bit-Lḥem, iruḥ yuli ar Yurucalim, nnan-as inelmaden-is ur ttali ara, neɣ ma ulac ad k-nɣen Yawdayen, Sidna Ɛisa yenna-yas, wanect-agi i d-usiɣ, usiɣ-d i wakken-nni ad xedmeɣ lebɣi n Sidi Ṛebbi, i wakken s lmut-iw aṭas ad d-iḥyun. Muḥemmed, makken i sen-d-yenna lexbar-agi i at Mekka-yakini, ur t-qbilen ara, yerwel. Bɣiɣ kan ad k-d-fkeɣ yiwen lemtel, di 615, nniɣ-ak yewweḍ-it-id lexbar-agi-ines di 610. 5 snin umbeɛd, amek yexdem Muḥemmed asmi yella daki? Sani iceggeɛ inelmaden-is bac ur ten-kkaten ara Qurayc, iceggeɛ-iten ar l'Abyssinie, Éthiopie, anda yella un roi chrétien. D le roi chrétien-nni n l'Éthiopie i yejemɛen inelmaden-is di 615. Ṭṭfen taflukt, ruḥen. Tfehmeḍ? Ad d-naf di 622 ur yeqbil ara, dɣa iruḥ ar Madina. Mi d-yuɣal, yexdem lɣazawat. Lɣazawat-agi. D ṭṭradat, i wakken ad ikcem meḥsub. Ih, parce que yebɣa ad d-yerr ttar. S ssif. Parce que ṣḥab Mekka-agi, mi t-ssufɣen s ddreɛ, yuɣal-d ɣur-sen bac ad d-yerr ttar. Dɣa yettnaɣ akked les caravanes-nsen, ma t-id-awin syakini, yesqaṭeɛ-asen, yesqaṭeɛ-asen bac ad alin d asawen-agi, yettnaɣ yid-sen, yexdem aṭas, yexdem lɣazwat tis snat, yeqqar-as ɣazwat Uḥud, d amennuɣ daɣen i yennuɣ yid-sen, yeggul fell-asen akken ad ten-ineɣ. Tis tlata, axaṭer ur qbilen ara ddyana i sen-d-yewwi. Ur qbilen ara, yerna ssufɣen-t-id. Am akken yebɣa ad d-yerr lḥeqq-is. Qqaren-ak ils l'ont banni, donc llan wi t-ibanin, d ɛemmi-s. Umbeɛd ɛemmi-s ur yumin ara yes asmi yemmut, win i t-id-irebban, asmi mmuten imawlan-is, qqaren-as baba-s n Ɛli, ɛemmi-s, Abi Ṭaleb. Abi Ṭaleb i t-id-irebban, meɛna yella daɣen Abi Lahab, d atmaten. D atmaten. Umeɛna yiwen iqbel-it, irebba-t-id, wayeḍ-nni yenker-it, yenna-yas xaṭer ur yeqbil ara ddyana-ines netta, xaṭer yesɛa ccek. Yerna yesɛa d uday i yella, non? Laṣel-is d uday. Yettamen au moins. Umeɛna iwala belli aṭas n leḥwayeǧ ur d-banent ara akken ilaq. Aṭrad wis tlata qqaren-as ɣazwat Lxandaq. Lxandaq-agi c'est des tranchées i yexdem Muḥemmed. Akked terbaɛt-is ɣzan di lqaɛa. Lxandaq, d wiki mu qqaren. Axenduq. Akken s-neqqar s teqbaylit. Bac akkenni ad ten-yessekcem di ccerket-akini, ad innaɣ akked at Mekka-yaki, alamma d asmi ara uɣalen d inselmen. Amennuɣ n Muḥemmed ileḥḥu alamma tuɣaleḍ d ineslem. Mu teqqimeḍ akkenni ma mačči d ineslem, ad k-ineɣ. Umbeɛd asmi yemmut, Muḥemmed yemmut axaṭer d amdan am netta am wiyaḍ, yemmut, aẓekka-ines dɣa daki, di Mekka, yemmut gar ifassen n tmeṭṭut-is Ɛica. Inelmaden-is, gar-asen Abu Bakr, Ɛumer akked Ɛetman, wa yettabaɛ-d wa, ddmen leqrar i wakken ad awin awal-agi, ad t-awin akk ar temdinin-agi. Di tazwara, kecmen ar Damas, Damas akini, la capitale daɣen, Dimecq, d tamdint tameqqrant di Byzantin, daki d l'Empire byzantin i yellan zik. Kksen-asen Damas, kksen-asen Beɣdad, Ɛmer ben Lɛaṣ ikcem-d ar dakini, ar Maṣer. Zerɛen akk, ruḥen umbeɛd ar Samarkand, kecmen ar dakini, Iran. Umbeɛd wwḍen arma d Samarkand. Leḥḥun, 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 ttnaɣen, leḥḥun, ttnaɣen. Alamma i d-kecmen ar ɣur-neɣ ar dakini. D acu useggas? Ar Tefriqt Ugafa, di lqern, di taggara n lqern wis sebɛa i d-kecmen. Di 660 akkenni. Gar 647 d 648 i d-yewweḍ anekcum amezwaru. Anekcum amezwaru, dɣa dinni i bnan tamdint-agi n Qirwan. Anwa, amek i d-kecmen? Kecmen daɣenni s umennuɣ, Anwa deg-sen i d-yewwḍen? Qqaren-as yiwen Ḥasan ben Nuɛman Lɣasani. Ḥasan akini iruḥ-d sebɛa tikkal, mi iɛedda daki, si temdint-agi n Libya, iruḥ-d sebɛa tikkal, ixdem cette campagne, yuɣal almi d asmi d-ikcem Ɛuqba ben Nafaɛ Lfihri, i yesbedden Qirwan akini, i d-ikecmen dɣa dakini di temdint n Biskra, dinna dɣa i yemmut, yesɛa tamdint-nni mu qqaren Sidi Ɛuqba, d tamdint-nni anda akken yemmut, dinna tafem. Mazal-itt ar tura. Umbeɛd, acu d-yufa zdat-s? Ad nwali kan tteswirat-agi d-iteddun, amek i d-ruḥen. Ruḥen-d, lmeɛna-s, s umennuɣ, ur d-usan ara. S ssif, akka, ar mazal-it ar tura. Ma akin yiwen n ssif ay d-tefkeḍ lḥaǧa-nni. Lmeɛna-s, ssif-agi nekkni ur t-nesɛi ara ɣur-neɣ. Nekkni ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, ma d ay yella, di tmurt Imaziɣen akk merra, nleḥḥu s lqanun n taddart, ma d ay yella yiwen yeqqur uqerruy-is yugi ad yerr aḍar, nessufuɣ-it si ttufiq n taddart, tfehmeḍ? Ur t-nneqq ara, parce que neẓra belli tudert-is d Rebbi i tt-id-yefkan, ur nesɛi ara lderwa ad s-nekkes tudert i s-d-yefka Rebbi. Umeɛna nesɛa lderwa ur nhedder ara yid-s. Tfehmeḍ amek i nleḥḥu? Ad t-neɛzel, umbeɛd ad t-ɣunzen akk medden. Umbeɛd usan-d akka, acu d-ufan zdat-sen? Ur d-ufan ara Imaziɣen ṭṭsen. Imaziɣen begsen. Ufan-d zdat-sen Imaziɣen, gar-asen tella tmeṭṭut-agi yettwassnen aṭas umi qqaren Dihya, di lǧiha-nni n Wewras. Nettat, laṣel-ines daɣen-nni, Wagi d Ɛuqba ben Nafiɛ, netta i inehren tarbaɛt-is. Lɛesker-agi-ines. Azal n 40,000 n lmeɛna, akka d-nemmekti kan, llan mazal lḥukm abizanti yella dinna, mazal-it. D acu kan, tella talwit gar Imaziɣen di Tefriqt akka ugafa. Xaṭer Imaziɣen uɣen tannumi ma ad d-yas yiwen ɣur-sen, anekcum aberrani, ala dɣa s ssif, mačči am Ibizantiyen. Ibizantiyen usan-d i wakken ad becren ddyana-nsen. Yernu ɛawnen, ssufɣen lḥukm abendali. Yerna ssufɣen lḥukm abendali, ur d-wwin ara leslaḥ yid-sen. Mais wigad-agi mi ten-walan beggsen-d fell-asen s ssyuf, kkren-d. Gar-asen nekkni s Imaziɣen nuɣ tannumi tilawin keččment akka ula d nutenti di ṭṭrad, zemrent ad awint agdud kamel akkenni ad kafḥent ɣef wakal-nsent. Dihya, umi semman Yiɛraben Kahina, xaṭer Kahina yusa-d si Kohen, nnan-as tihenna d taderwict, d tayahudit. Tettaf-d meḥsub akka tettẓuru, tettkacaf. Tettkacaf. Nettat la prêtresse, on peut dire, la prophétesse. Prophétesse, dɣa, amek xedmen, nnuɣen yid-s, tennuɣ yid-sen, tewwet, am nettat, am mmi-s, am udrum-is, xaṭer nettat adrum-is, tesɛa laṣel-is d uday, si lǧiha n yemma-s, daɣen d tamaziɣt si lǧiha n baba-s. Donc, il est d'une tribu judéo-berbère. Si zik nettemnasab yid-sen, nekkni s Imaziɣen, nettat tekkat, nutni kkaten, umeɛna akka i d-tenniḍ sɣelben fell-as, axaṭer aṭas yid-sen. Dinna, amek xedmen Imaziɣen, ṭṭaqa deg-sen ṭṭfen tiflukin, rewlen ɣer la Sardaigne, la Corse, neɣ la Sicile, zedɣen dinna. Kra deg-sen ulin s adrar, qqimen di tqacuct deg udrar. Kra nniḍen ṣubben ɣer ṣṣeḥra, si ar leɛmum-nsen, ar xwal-nsen, Imẓabiyen, Itergiyen. D ayen nnan-as, amar ar daki ur ɣ-d-ttawḍen ara. Netta umbeɛd kemmlen akkenni Yiɛraben, qqaren-ak, neɣ inselmen, skecmen-d lɣaci s ddra, snulfan-d ayen umi qqaren lǧizya, ahl ddimma. Tma txellṣeḍ l'impôt neɣ tabzert. Lmeɛna-s dinna, s kra n win mazal iqqar-ak nekkini d amasiḥi, ttabaɛeɣ ar s Ibizantiyen. Ma ur yuɣal ara d ineslem, ad s-inin ihi keččini ad tesɛuḍ un statut dhimmi, ad tuɣaleḍ ahl ddimma. Zeɛma qqaren-ak inselmen protégé. Walaɣ ara amek ad tprotégiḍ yiwen, uma ad créiḍ un statut inférieur, neɣ ma tprotégi-ten irkelli, neɣ ur tettprotégi ara. Umbeɛd ad s-semmin ahl ddimma, ur tesɛiḍ ara lḍra ad txedmeḍ di l'administration, ala di lɛesker. Ad teqqimeḍ kan akkenni, tis snat ad txellṣeḍ une taxe, un impôt, umi qqaren lǧizya. Axaṭer tugiḍ ad tamneḍ s lislam. Donc, dɣa lɣaci ur qbilen ara akkenni ɣur-neɣ, nekkni ur ḥemmlen ara akka yiwen ad ten-yesteɛmer, akin yiwen tusiḍ-d kečč yesteɛmer, d acu kan, ya. Dɣa mbeɛd kemmlen akkenni, llan kra Imaziɣen i ikecmen di ddyana-nsen, ur neẓri ara ladɣa amek, acu ten-yeǧǧan kecmen, balak axaṭer kul yiwen d acu di ddyana-agi mi d-tekcem, comme tezdel ɣef tmura, tekcem ɣef tmura, donc ttawin-d ce qu'on appelle le butin de guerre. Qqaren-as wadiɛat lḥerb. Ttawin-tt-id, ferqen-tt gar-asen. Ama d lɛibad, ama d tilawin, ama d idrimen. Leḥḥun, umbeɛd aṭas umi d-yeɛǧeb le style-agi-ni, balak llan kra ddan yid-sen, gar wigad i yeddan, Llan Imaziɣen i yesweslen lislam akini alma d lber n Luṛupa. Ad nuɣal ar ɣur-s ma ihwa-yak ar zdat, axaṭer lweqt idhem-aneɣ-d, ad nemmeslay ɣef annect-agi, axaṭer ur d-nemmeslay ara ɣef imasiḥiyen di tallit-nni, d acu i ten-yeǧǧan daɣen ffren neɣ ur d-banen ara. Meɛna mazal-aɣ tidwilin nniḍen i d-neḥku fell-asent. D acu kan, anekcum akka i d-tenniḍ akka n ssif, aṭas wa iqbel, llan akka iqbel, iqbel, dɣa dayen yuɣal d ineslem. Wa ur iqbil ara, nɣan-t neɣ yerwel, ixelleṣ lǧizya akka d-tenniḍ akka. D ayen nettwali ar ass-agi akken nniḍen s wudem ajdid, akka. U ad nuɣal ar ɣur-s ma yebɣa Rebbi di tedwilt i d-iteddun. Di leɛḍil k-iniɣ tanemmirt-ik a gma Lyas, tanemmirt daɣen i wid i ɣ-d-ittwalin. Akken i t-id-neqqar daɣen di tedwilin-nneɣ, ur ɣ-ittfaka ara lweqt, neɣ ur ɣ-ittkafi ara lweqt i wakken ad neḥku kullec. Degmi necdeɣ-ken-id i wakken ad tnadim ɣef later-nwen, axaṭer amezruy-nneɣ ur ɣ-t-sseɣren ara deg iɣerbazen. Lameɛna Sidi Rebbi yefka-aneɣ-d ttawil ass-agi i wakken ur ɣ-iḥerrem ara seg umezruy-nneɣ. Ad t-naf di ttawil-agi n l'internet, si tektabin. Aytmaten, a tiyessetmatin, di leɛḍil ad nemlil di tedwilt ad d-iteddun, ad wen-ǧǧeɣ lehna d lxir, ar timlilit deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.